Jeunes gens, le temps est devant vous comme un cheval échappé, qui le saisit à la crinière entre ses genoux, qui le dompte, n'entend désormais que le bruit des fers de la bête qui monte. Trop à ce combat nouveau pour songer au bout de l'équipée. Jeunes gens, le temps est devant vous comme un appétit précoce, et l'on ne sait plus que choisir, tant on se promet du festin, et la nappe est si parfaitement blanche qu'on a peur du vin, et de l'atroce champ de bataille après le repas des noces. Celui qui croit pouvoir mesurer le temps avec les saisons est un vieillard déjà, qui ne sait regarder qu'en arrière. On se perd à ces changements, comme la roue et la poussière. Le feuillage à chaque printemps revient nous cacher l'horizon. Que le temps devant vous, jeunes gens, est immense, et qu'il est court. À quoi sert-il vraiment de dire une telle banalité? Ah, prenez-le donc comme il vient, comme un refrain jamais chanté, comme un ciel que rien ne gêne, une femme qui dit « pour toujours ». Enfance. Un beau soir, vous avez poussé la porte du jardin. Du seuil, voici que vous suivez le paraphe noir des arondes. Vous sentez dans vos bras tout à coup la dimension du monde. Et votre propre force est que tout est possible soudain. Écarquillez vos yeux. Ne laissez pas perdre cette minute. Je l'entends votre rire au paysage découvert. J'entends, dans votre rire et votre pas, l'écho des pas d'antan. Une autre fois la clameur des jeux qui devient le cri des luttes. Une autre fois la possession qui commence. Une autre fois ce plaisir de l'épaule à l'image du pont passant les fleuves. Cette jubilation de l'effort à raison de l'épreuve. La nuit qui se fait plus profonde à la nouveauté de la voix. Tu ne te reconnais guère au petit matin dans les miroirs. Avant que la vie ait repris, descends dans la fraîcheur des rues. Il n'y a plus qu'un peu de brume où tremble un passé disparu. Un vent léger a mis en fuite le dernier journal du soir. C'est l'heure où chaque chose de lumière à toi seul est donnée. C'est l'heure où ce qu'on dit semble aussitôt occuper tout l'espace. Elle a pour toi les yeux sans phare de toutes les femmes qui passent. Regarde bien vers toi venir amoureusement la journée. Petite clarté, saute. Saute dans les yeux des jeunes gens. La marée est toujours haute, toujours le péril urgent, toujours le bonheur en cause. Toujours, c'est la tombola. On n'y gagne que des roses. On y perd son matelas. Toujours, le ciel, en eau trouble. Passé, muscade, passé. Toujours, toujours quitte au double. Et jamais, jamais assez. Ils ne sauront que bien plus tard le prix passager de cette heure. Je me souviens de ce parfum pourtant, sans cesse évanoui. Je peux, avec les yeux ouverts, retrouver mon cœur ébloui. Je me souviens de ma jeunesse, au seul spectacle de la leur. Ce qu'il m'aura fallu de temps pour tout comprendre. Je vois souvent mon ignorance en d'autres yeux. Je reconnais ma nuit, je reconnais ma cendre. Ce qu'à la fin j'ai su comment le faire entendre, comment ce que je sais le dire de mon mieux, parce que c'est très beau la jeunesse sans doute, et qu'on emporte en soi tout d'abord le regret. Mais le fait de l'erreur et la descente aux soutes, c'est aussi la jeunesse à l'étoile des routes, et son lourd héritage, et son noir lazaret. À cet instantané, ma vieille et jeune image, peut-être lirez-vous seulement mes 20 ans. Regardez-le de près, et c'est un Moyen-Âge, une sorcellerie, un gâchis, un carnage, cette pitié d'un ciel toujours impénitent. Charlatan de soi-même, on juge obligatoire ce qu'un simple hasard vous a fait prononcer.
Demain, ce n'est qu'un sou jeté sur le comptoir. Ce qu'on peut à 20 ans se raconter d'histoire et l'avenir être tributaire du passé. On se croit libre alors qu'on imite. On fait l'homme. On veut dans cette énorme et plate singerie lire on ne sait trop quelle aventure à la gomme quand, bêtement, tous les chemins mènent à Rome. Quand chacun de nos pas est par avance écrit, on va réinventer la vie et ses mystères, en leur donnant la métaphore pour pivot. On pense jeter bas le monde héréditaire, par le vent d'une phrase ou celui d'un scooter. Nouvelles, les amours, avec des mots nouveaux. Nouveau, ce Luna Park où l'on suit l'ancien rite, et les cris sont pareils au fond du toboggan. Allez, nous effeuillons toujours la marguerite. À quoi bon se vanter du mal dont on hérite? Le préjugé demeure, on l'appelle slogan. Regardez les jeunes gens avec ce qu'ils traînent, la superstition qui s'attache à leurs pas, comme une branche morte, et comme à la carène d'un bateau dématé, le chant de la sirène, contre quoi rien ne sert, boussole, ni compas. Regardez ces jeunes gens. Qu'est-ce qui les pousse comme ça vers les bancs de sable, les bas-fonds? Ils n'avaient après tout de neuf que la frimousse. Eux qui faisaient tantôt les pharaons, ils vont tous où les songes d'enfance à la fin se défont. Bon Dieu. Regardez-vous, petits, dans les miroirs. Vous avez le cheveu désordre et l'œil perdu. Vous êtes prêts à tout. Obéir, tuer, croire. Des comme vous, le siècle en a plein ses tiroirs. On vous solde à la pelle et c'est fort bien vendu. Vous êtes de la chair à tout faire. Une sorte de matériel courant, de briques bon marché. Avec vous, pas besoin d'y aller de main morte. Vous êtes ce manger que les corbeaux emportent. Et vos rêves, les loups n'en font qu'une bouchée. Quand je pense à ce qu'ils disaient avant l'épreuve, la superbe, l'éclat, les refus claironnés, cette candeur de feu, cette exigence neuve, pile ou face, à tout bout de champ qu'il vente ou pleuve, pour un oui, pour un non, toute la destinée. Et puis, je les rencontre après les ans d'orage, dans cette face éteinte où flambe le défi. Qu'ont-ils faim? Qu'ont-ils fui? Quels affronts, quels outrages? Pour tomber dans quel gouffre et subir quel naufrage? Quelle fin leur a fait cette biographie? Il y en a qui font semblant par habitude. Ils ont la bouche impie et le geste insurgé. Leur doute est devenu doucement certitude. Ils sont les habitants de leur inquiétude. Si l'on s'en tient aux mots, pour eux, rien n'est changé. Il y en a d'assis sans vergogne à la table, la fourchette à la main, pour attendre le plat. Il y en a de tout simplement lamentables, qui tendent leur casquette aux âmes charitables. Où sont les papillons que l'histoire brûla? Où sont les regards purs? Où sont les neiges? Où les illusions, les cœurs intransigeants? Cet air qui me revient, jadis le Fredo-neige. Seuls les fers ont marqué le sable du manège. Les chevaux, au dehors, suivirent d'autres gens. Il n'est plus rien resté de nos fontaines vives. La rouille a recouvert la lampe d'Aladin. On a laissé le vent disperser la lessive. Toute chose a perdu sa lumière excessive. On a loti le rêve et loti le jardin. Je ne sais trop comment l'on entendra ma plainte, ni si l'on saura voir dans cette passion l'homme à la fin sorti de l'ancien labyrinthe, et par-delà l'objet restreint des scènes peintes, le recommencement des générations. Je ne sais trop comment l'on prendra ce poème. Peut-être va-t-on croire à la banalité du vieil homme tournant ses regards vers lui-même, à qui ces jeunes ans semblent Jérusalem, et qui reproche au ciel un messie avorté. Il ne m'étonnerait nullement que l'on dise que j'ai la nostalgie absurde d'autrefois, que subsiste en mon cœur l'amour de ces sottises, l'obscurité d'alors que je l'idéalise,
et que secrètement je lui garde ma foi, j'ai quelque lassitude. Est-ce l'heure? Est-ce l'âge? À faire ce qu'il faut pour être bien compris, car il ne suffit pas de soigner ces images et de serrer de près le sens dans le langage. Il faut compter avec les sourds, les ahuris. Il faut compter avec ceux-là que tout installe dans l'idée a priori qui se font de vous. J'écris « Je suis le bœuf qu'on expose à l'étal. Et mon cœur débité d'une poigne brutale, quand il est en morceaux, les gens le désavouent. Ils pensent que comme eux, mesquinement je pense, ce que je dis pour eux, je le dis pour les faits. Ils ne peuvent m'imaginer qu'à leur semblance. Ils n'ont à me prêter que leur propre indigence. Ils en sont prodigieusement satisfaits. Moi, je forme en ma bouche et ma tête sonore un vers qui s'en arrachera comme un sanglot. Ils me prendront au mieux pour un triste ténor. Je donne mon sang rouge à quelqu'un que j'ignore. Et pour lui, ce ne sera jamais que de l'eau.